Et meil nüüd algab selline programm, et riigipalgalised kirjanikud Luunias. Et nüüd on kirjanikud 5 tükki, keda siis Kultuuriministeerium toetab kirjaniku palgaga. Saanud, jah, kõnavõitu noormehed saanud siin pool aastat riigipalka ja tsemsed ja siis täpselt keskel. Kuule midagi sadas, jah, ja. Kallid asjad näed. Et pool aastat saanud kirjaniku palka ja siis on hea võimalus niimoodi järel pärida, et kuidas siis läheb ja mis sellega nüüd kõigega on. Aga enne kui hakkame Jürgenit tüütama, et võibolla ma ütlen ka ära need nimed, et see, kes meil siis on, et riigipalgalised auväärikad 5 tükki ja 3 aastat kestab see programm, mis nagu ma aru saan. Ja. Et see on siis Mario Kangro. Et see, tema tuleb meil juba 2. nüüd juunil, et see on see, et ja siis me läheme sügisel edasi, et rohkem, jah. Ja iga aasta tuleb 5 tükki juurde. Jah, et siis me saame lõpmatuseni teha seda siin nagu neid riigipalgalisi ja Luuniasse tassida, et Mihkel Mõtt, Ivar Indrek Kohv ja siis on see naisterahvas. Maari Kandu, Triin Soomets. Triin Soomets, jah. Maari Kandu ja Õnnepalu loobus, aga Õnnepalu on lihtsalt nii hea südamega inimene, et kui kõik hakkasid sõimama, siis ta tekiski tunne, et on midagi valesti teinud. Ja just, aga sellest me räägime pärast. Nii. Aga enne, et kui me hakkame sellest kõigest rääkima, kuidas on siis olla riigipalgal. Et meil Lokko raamatuga valmistub alati ette sellise võiks kultuuriprogrammi, nii et sa saad nüüd... Ja autori enda tekstidega. Just. Ei. Meil on siin ikkagi professionaalid. Ja. Professionaalsed lugejad. Just. Natuke sinna poole sobib. Mind ei ole naised vist kunagi kirjutama tundinud. Kui altklassid õpetajad välja arvata ja ema, kes põhikooli ajal mind nutuni võis painata, kuni oma närvuse venekeelse minu suve kuidagi kokku möksisin. Nad on tahtnud midagi muud. Otsuseid, truudust, mehetegusid, remonti, koristamist, raha, lapsi ja isegi armastust. Kirjutamist, seda mitte. Milleks on vaja luulet? Ma küsin, milleks? Kas luule lepitab meie lahku läinud vanemad tippatapa käekestest kinni, ilusti jälle kokku, nii nagu see alati on läinud, nagu see ikka on käinud, linnu laul ja päikse paiste? Milleks on meile vaja luulet? Kas ta aitab kuidagi alkoholist loobuda? Jumal perse küll, ma ütlesin alkoholist loobuda. No milleks sellest loobuda? See on meie rahvuslik eripära. Trademark kõvem kui Welcome to Estonia, I will mother phone. Phone, ja siis läheme baari. Juba Hemingway teadis, et igas maailmas sadamas on üks eestlane põhjajoont, ent ankruksjoont. Milleks on meil vaja luulet, kui me emad stardivad alkonautkidena ühe või sumbuvad töhe, meie ja nende vadele jääb lõhe ja antidepressandid ruulivad kastreeritud universumis? Milleks on vaja luulet? Kas see võtib kedagi, kui persedäis idioote kirjutab ilusaid, hämaraid sõnu, et sõda on paha, ärge pidage sõdu, jääb siis keegi tapmata. Et raha on paha, jätan täna sürreaalses super-kütter-megamarketis käimata. Milleks on vaja luulet? Kas ta maksab mu üri ja käib minu eest tööd? Ja mõtle välja, kuidas ma saaks oma naisesse taas arvuda. Kas ta peletab nälja ja hoiab mind purju söö pinnapäev? Ja mil ma olen maas ja löödud ja möödajad ei peatu, kas ta aitab mind jaule? Teiskat. Milleks on vaja Eesti riiki? Eesti riik on nagu grafomaani luule. Tuulemaa ja tänan palun aidaa, puuga mind siit minemaa. Ja pangad on nagu klassikute kuldaväärt luule ja teadlased nokitsevad oma riimide kallal, sotsioloog otsib allitereeruvaid sõnu. Et kuduuring võis see hinge puhuda. Üks proova seletab mulle, et mu luuletus, milleks on vaja luulet, ei kõlba kuskile. Seletan talle, et see meeldib paljudele ja räägib ausalt sellest mu murest, et kui elus on vahel nii valusaid asju, siis võib luule osutuda kasutuks või mõtetuks. Ta muiga põdurenutati ütleb, et noh, siis on ju hea, kui selliseid ka on. Palun vabandust, et mu luule mõistetab pole. Ma tahtsin selle luuletusega öelda,
et neil, kes ütlevad, et luuletada on nii kerge, et igaüks oskab nii nagu mina, on paganama õigus. Aga miks kurat nad siis seda ise ei tee? Fougas sündis ilusaks inimeseks, täiuslikuks, perfektse keha ja vaimuga. Aga ühiskond ta välja mõeldis, sandistas mu. Võttis mul põima armada kõigesse, mida näen, põleda ihast iga uue asja järel. Inimesed õpetsid mind mõnda inimest nuhtluseks pidama, kui ma tahtsin armastada neid kõiki. Ja nüüd ei armasta ma peale enese peaaegu, et kedagi. Nad näitasid ja rääkisid mulle nii selgesti, milline peab üks poeet, parim poeet olema. Ja ma olen nüüd täpi päelt nagu kirjandusõpikust kistud. Mis istute siin saalis? Mis te passite? Päev läbi orjate ja rassite ja eluatribuute kokkutasite ning mõndagi saab kõhtu. Kui hing peaks jääma tühjaks, järgneb luule õhtu. See väike vabadus, see raasukene õhku. Nüüd kaduge. Nüüd tõesti koju minge saab olemine jätkata, siis omi saatanlike ringe. Ma soovin teile parimat, et teise raugeks teada tahtmispinge. Siis võib veel juhtuda, et võimas Jumal juhus säästab meie nõdravõitu hinge. Aamen. Sa saad me kommenteerida. Palju sul nüüd ette loetakse? See on esimene tahtmine. Ma olen kuulnud, kui teised lugeda, aga see oli kõige põhjalikum. See suur tänu tegelikult oli. Algus mõtlesin, et nüüd mul hakkab piinlik, aga te lugesite nii hästi, et ei hakanud. Võibolla, kui ma ise oleks lugenud, oleks imelikum olnud. Nii et aitäh. Mul täitsa... Eks praegu mõtlesin, et ega see suhtes, et see on selline osa sellest luulest, mille taga ma kindlasti seisan, mida ma tõesti mõtlen nii. Jah. Ja koolilapsed seda juttu lugeda ei saa. Noh, kahjuks saavad, ma olen ju kooliprogrammis sees. Ma mäletan, et kui see Kendirasi üles tõusis, siis kirjutas keegi näiteid sellest minu tavalisest Eesti idioodist, et see on põhikooli kohustuslikus programmis või soovituslikus programmis see enam kohustuslik on valikuline. See on seal sees ja tõi sealt mulle näiteid ja siis ma vaatas, et on küll, et päris kuri oli. Aga noh. Teine küsimus sulle, mis sa Luunjast tead? Muide, seda tean, et sina olid siia juba ammu, kui tuli vaja juhatama, et see oli kuidagi niimoodi, et oota Luunja, see on kuskil seal, jah, Tartu tuljal, niimoodi, ja oota Toomas F. Paru, see oli, ja ta läheb kuskile kultuurijuhiks, see on kõige hullem, kõige vihasem, kõige kurjem luuletaja. Tema läheb nagu maakohti, siis ma mõtlesin, et see on päris inimlik, et midagi, et sul äsku peas põrus midagi teistmoodi või ma ei tea, mis juhtus, aga see oli hea põrumine. Seda ma mäletan, nagu see oli esimene konkreetne mõte nagu elus Luunja peale oli tegelikult sinuga seotud toona vabandan. Ma mõtlen selle peale, ma hakkasin nüüd konkureerima kurgiga. Mõtled omaliselt kõik teevad kurki. Esimene hetk, 3 aastat pingutanud. Need kurgid on poest muidugi head võtta. Nii, aga nüüd tuleme selle kõige olulisema teema juurde. Noh, kuidas siis on, et jaanuari alguses siis sõlmisid kultuuriministeriumiga lepingu ja oled nüüd 3-aastase lepingu peal. Et eile, kui me suga suhtlesime, ma sain aru, et rahaga vist päris hästi ei ole. Tere! Mul enne seda õnnestus päris kustatule. Ma mõtlesin, et ma hakkan vaba kutsujaks, hakkan kirjanikuks, hakkan päriselt kirjutama ja mõtlesin, et elan niimoodi. Mul enne seda õnnestus lihtsalt liiga pikalt olla töötu. Ma ise mõtlesin, et ma olen vaba kutsujaks, aga päriselt tuli välja, et ma olen tööline. Ja see oli suur viga, sest et mul hakkasid jääma kõik need asjad niimoodi võlgu pikalt. Praegu on hea, et ma hakkan varsti selle ree peale saama, et võibolla see on osad asjad ära makstud, mis läksid minu. Et siis, kui see programm hakkab läbi saama? Ja ma arvan, et siis ma olen lõpuks nullis, aga enne seda ma olen elus pikki perioodi käinud 2 täiskohaga tööl niimoodi, et mind üldse ei olnud kodus, siis kui esimene laps oli väike, siis oli niimoodi, et hommikul läksin ühele tööles, vahepeal teisele tööles, tagasi esimesele ja siis ma käisin 2 kohaga tööl pikka aega, siis ma käisin Soomes tööl. Et ma olen igasugused asju läbi nende, aga siis ma 1,5 aastat mõtlesin olla vabakutse kirjanik.
ja see oli huvitav , ma alustasin väga suure hurraaga , mõtlesin , nüüd ma kirjutan , ma kirjutan . ikka oma Maalehes olin harjunud palju kirjutama , palju toimetama . tulin Maalehest ära , mõtlesin , et nüüd ma intensiivselt kirjutan , teen , võtan ette programmiliselt niiviisi . rääkisin mitme kohaga , kirjutan teile , kirjutasin peaaegu no iga päev artikli niiviisi , leppisin kokku , et kus ma kirjutan ja vaatasin , et jumala hästi läheb ja siis , kui järgmine kuu need rahad laekusid , siis vaatasin , et need on kõik halvasti . ma lihtsalt kirjeldan , kuidas see käib . kui ma kirjutan raamatust , suvalisest raamatust arvustuse , võtan , loen selle raamatu läbi , et mul on , ma tean , et see ei ole kõigi kirjanduskriitikute reegel , paljud on mulle vahele jäänud sellega , aga mul on endale reegel , et kui ma kirjutan juba raamatust , ma pean läbi lugema niiviisi , noh , korraliku arvustuse kirjutamiseks , igav küll , tuleb läbi lugeda ja siis sa loed kõigepealt raamatu läbi , aga ma ei piirdu sellega , et mul on raamatu läbi tavaliselt . ma olen lugenud selle autori teisi raamatuid või vaatan neid vähemasti üle ja siis ma loen läbi kogu kriitika või kõik , mis teised on mõtelnud ja kirjutanud sellest . käin sellega ringi , varun seda niiviisi , panen märkmeid endale kirja ja siis võtan sihuke paar päeva kirjutamiseks , kirjutan selle ära , saadan ajalehetoimetusse . ja see on nagu tegelikult sihukene , ütleme , kui korralikult teha , 3-4 tööpäeva töö , korralik , kui korralikult teha , no alati nii korralikult ei tee , aga kui pingutada , siis on 3-4 tööpäeva töö ja siis sa saadad selle ära ajalehetoimetusse , selle oma 6000 või 8000 , mõnikord 10000 märki , seda ei avalda keegi , ainult looming vikerkaar , eks ole , tead , või silp väga harva . aga noh , sihuke 3-4000 saab tavalisse lehte , Maalehte , Ekspressi mõnikord saab 6-8 ja ERR-i portaali saab nii pikalt , kui tahad . ja siis ootad seda palgapäeva , siis tuleb sul selle eest 50 eurot miinus maksud , see on hea . mõnikord 40 eurot miinus maksud , oled saanud ka sihukese mõne päeva töö eest 30 eurot miinus maksud ja siis sa mõtled , et mis kuradi pärast ma seda teen , sest et see Maci poiss , kes McDonaldsis neid burgerid laotab . ta saab oma tööpäeva eest ikkagi , mis see on , see on , mis see on 12 eurot tunnitasu või niiviisi , et neil tööpäev , ei rohkem on isegi , et neil tuleb töö . no 12 eurot on ikka Soomes . on Soomes , aga . ma arvan , et Eestis on see ikkagi . võib-olla 9 eurot . igatahes need reklaamivad ennast niiviisi , et 600 eurot kuus kätte või niiviisi või see on mingi . siis on 3 eurot tund . ma olen siin sassi , soovin 12 eurot tunnis  okei okay. , ei nad ei praegu kuidagi reklaamil , igatahes , et ma vaatan nagu , et nende , et ilmselt ja siis ma nagu püüdsin mõnda aega niiviisi ja siis ma avastasin lõpul mingil hetkel , et noh , et süüa nagu kuskilt . et käisin vahepeal oma ema juures niiviisi , mõtlen , et sihukene 34-5 mees läheb ema juurde , istub vahel emaga juttu niiviisi , ema annab süüa kaasa või söögiraha pigem  või laste juurde , et lähme lastega vanaema-vanaisa juurde nädalavahetusel paar korda ja siis hakkas nagu tunduma , et ei ole õige elu . no ja mingi hetk , siis möödunud aastal läksin Tabasalu kooli siiski ka osalise koormusega õpetajaks . aga kui sa oled osalise koormusega õpetaja ja selle kõrvalt kirjutad , siis see on nagu lihtsalt nagu kirjeldatav enesetapuna . sest et õpetajatööd olen ma mitu korda elus teinud ja kunagi teen kindlasti jälle , praegu jälle tulin ära . seoses ka selle kirjanikupalgaga , aga muidu ka , sest et mul olid Tabasalus lõpuks siuksed kaagid . et nad , tähendab 8. klassi hambaalidega , et ma läksin niiviisi tülli , nad ei tee midagi , ei tahtnud midagi teha . ja siis mõtlesin , et ühel hetkel , mingil hetkel ka tõesti üritasin ka siukest vaimset jõudu raskega keskenduda ja ma sain selle klassi toimima tööle mingil hetkel . siis tuleb see üks kutt , kes on seal sellise psühhopaadi kaldusega , lõpuks küll , et närv ei pidanud vastu , et kõik töötavadki , et ongi niiviisi , et on tund päriselt . see tõusis püsti , tuli lihtsalt klassi ette seisma  lallallallalla , mis sa teed , sa ei tohi mind välja visata , lallallallalla , sa ei saa mind välja visata , lallallallalla , sa ei tohi mind lüüa , löö mind , lähme kohtusse , mu isa , mu ema on jurist , lallallallalla , mis sa teed , lallallallallalla . ja niiviisi jah , siis ma läksin temaga sotsiaalpedagoogi juurde , ülejäänud 28 istusid siis ja teinud midagi ja see kordus , no mitte päris seesama , aga see üks hetk jah , kui ta niiviisi hakkas tegema , siis mingi hetk oli üks ta klassiõde , kes on ise paras pättüdruk ja ei loe , viitsi lugeda ja ei õpi hästi .
ütles , et kuule , et lõpetage ära poistega , aga see ei olnud minu tundides nii , see oli , et meil olid , iga nädal hakkasid olema selle klassi pärast , nende poiste pärast koosolekud . see oli ka nagu , sa lähis ka , esmaspäeviti ei pidanud Tabasalus käima , ma pidin hakkama esmaspäeval käima bussiga Tabasalu selleks , et rääkida veel eraldi tund aega nendest kuttidest , kes juba hakkama , hakkasin neist unenägusid nägema juba , tead , tulid nagu mitte alati õudus unenäod , aga siuksed veidrad unenäod tulid juba . ja siis ma , siis neil üks klassiõde , kes oli ka siuke pätimplika , ütles , et kuulge , lõpetage ära , kas te saate aru , et kui ta nagu võtab praegu ja paneb lahkumisavaldusest , siis ta paneks mingi kuri vanamutt meile siia . kas te saate aru või ? ja siis ma olen , see oli , see on vist budismis nimetatakse see satori hetkeks , kui õpilane saab valgustatud , kui ta selle munga saab . ma saan aru , oota , kas see ongi ju nii ? ja siis läksin koju , mõtlesin niiviisi , olin ka natuke gripist tõbine , jõin kuuma teed . võtsin haiguslehe nädalaks , saatsin arstile kirja , et kõri on haige , palavik on , oligi . ja siis kirjutasin samal ajal vaikselt lahkumisavalduse valmis , kus ma seletasin ka ära , et ja siis mul on mõte , et mina olen nagu suhteliselt nagu terve ja tugev , neid inimesi , kes kogu aeg koolis töötavad , nägin seal , kuidas mõned niiviisi tuleb niiviisi noorem , kõhnem naisõpetaja , kes kellegagi eriti ei räägi . tuleb sinna nii-öelda humanitaarteaduste tuppa , kus ta arvab , et kedagi ei ole , siis nutab kapi taga , eks ole . mis asi see on siis ? et tõesti , et lüüa sa neid ja siis ma olengi kuulnud , et ikka hea kord on nendes koolides , kus umbes on mõni kehalise või tööõpetuse õpetaja , kes viibki need poisid nurga taha ära , mille vastu hambid no, . siis on . aga ikka poiss kaebab ja . poiss kaebab ja siis on eriti just selle . üle purgi ja . ühe konkreetse poisi ema , et ühesõnaga , et ma tahaks kunagi jälle õpetajana töötada , aga mulle meeldiks töötada õpetajana nendega , kes tahavad õppida . selles mõttes ma muidugi võiks ju võtta raske , tegelikult võiks olla see raskem ülesanne , need on need sündinud pedagoogid , kes võtavad ette ja suudavad nagu murda nende maailma . aga ma ei ole kas veel või ei ole üldse nii osav ja psühholoogiliselt tugev , et ma suudaksin nende maailma sisse murda ja neid kuidagi veel aidata või muutma hakata , et kuigi kunagi ma , samas mul on nagu vastupidine kogemus , et Tallinna Ühisgümnaasiumist kunagi , kus ma olin . seal mul oli vastupidine kogemus , et mul oli ka väga raske klass 40 õpilasega , kus oli 9 istuma jäänud . noh , praegu vist siukseid klassi enam ei tohigi olla . aga seal oli 40 õpilast 9 istuma jäänud ja siis vanemad õpetajad ütlesid , ära üldse jama , ära tegele nendega , aga ma olin veel praktikal ajas , mul oli lust ja tegisin peale ja siis üks kutt , kes visati kohe peale seda koolist välja , kui temaga oli tõesti ka nii , et ma tõstsin ta kratti pidi üles ja viskasin lihtsalt uksest välja üks hetk . siis mõtlesin , et see oli mu viimane praktikapäev , aga siis järgmine päev tuli tagasi , vabandas , mõtlesin , minu ees ei vabanda , vabandad teiste ees . ja ta visati peale seda ära välja koolist , kui ma praktikalt ära läksin , keegi ei rääkinud temaga enam ja ma näen teda mõnikord , tal puudusid lihtsalt need , noh , ta ei saanudki nagu süsteemist aru , sest tal puuduvad need lingvistilised võimed nagu koolisüsteemi , et paljudel poistel need ei arene välja või ei ole selles eas välja arenenud . aga ta on praegu , ta on Linnateatris lavatööline , ta on Smilersi bändile helimees , ta teeb väga palju muid asju , teeb oma muusikat , ta on väga rahulik , tark , võib-olla ta suitsetab natuke kanepit kuskil nurga taga liiga palju , et ta on niisugune , aga ta on sõbralik , intelligentne , ta loeb raamatuid , muide , mida koolis oli , see pidi tangidega sundima , praegu tal on oma lemmikud leitud ise , tuleb ja räägib , intelligentne inimene , haritud ja temaga koolis ei suutnud keegi tegeleda ja nii , et mul on nagu vastupidist asja ka , et ma arvan , et see lihtsalt , ma ei teagi , ma ei tea , kuidas kooli muuta , kool peab ise muutuma ka , sest et lapsed on kuidagi , ma tean , kõik põlvkonnad räägivad seda , et lapsed on muutunud , aga ma isegi enda jaoks leiutasin mingi põhjenduse sellele , et kui meie olime väikesed või noored , meie identiteet sai loodud nii , et me noh , suhtlesime sõpradega , muidugi vanematega , aga siis me ka lugesime , kuulasime muusikat ja siis enne , kui seda kuskil sai välja näidata , identiteet loodi sissepoole , sul ei olnudki võimalik selle identiteediga kellegi ees esineda . praegu sa oled 8-9-aastane juba , sa oled Facebookis , sa lood seda identiteeti väljapoole , sa kogud neid likee , kõik näevad sind , nad näevad , sa paned fotosid sinna , nad näevad su tegevust piltides , rääkimises , sinu identiteet ehitab teise suunda . ja ma ei ütle , et see on negatiivne ainult või noh , minu jaoks on see mingis mõttes negatiivne , aga ma ei ütle , et see on ainult negatiivne , see on teistmoodi . et võib-olla ongi nagu praegu mingisugune vaheaste , noh , nagu minu senine elukaaslane ütles , et tema sündis nüüd 88 , et ta oli viimane põlvkond , et tema kasvas väiksena üles , et tal ei olnud veel arvutis kõik asi , aga tema kooli ajal hakkas juba arvutit kasutama ja läks sellele üle , aga ta mäletab , kuidas oli olla väike
et sul ei ole arvutit. Ja praegu on juba nad varsti seda ei mäleta. Ja võib-olla see maailmade vastu olema mõtlen on ka siuke, et seal on hunnik poisse on seal Põhja-Aafrikas ja Lähis-Idas, kes kasvavad üles mängides puuoksaga ja ma ei tea, seapõiest keelatud palliga. Ja siis nad näevad ka vahepeal seda interneti kuskilt või saavad natuke jaole ja nende haridus täpselt tänavatelt ja sellest tolmust ja sellest püssilohulõhnast. Ja siis meie lapsed, kes istuvad turvaliselt oma telefonis ja teevad seda maailma, et see vastuolu nende kahe maailma vahel, see läheb hullemaks kindlasti või see kasvab veelgi. Ma tõmban nüüd natuke ikka sinna selle riigipalgalise kirjumust. Antke andeks. See oli väga hea sissejuhatus, see väga pikk sissejuhatus sellele, et kuidas siis nüüd, et mingile küsimusele, mis ma siin vahepeal küsisin. Aga ma saan aru, et aasta lõpus, siis eelmise aasta lõpus toimus see selline konkurss. Kõigepealt väga paljude tüüpide puhul, kes sinna konkureerisid. Noh, ma pärast võib-olla kuidagi täpsustan seda, et kuidas see oli niimoodi, et sa nagu ärkisin hommikul üles ja mõtlesin, et okei, ma võin ju konkureerida küll. Mul on konkreetne jah lugu. Ma mõtlesin, et mina ei saa kirjutada, sellepärast, et kui mina kirjutan, siis kõik vaatad täpselt, et see looste jälle niimoodi, see lõigib ja mõtlesin, et ma ei saa seda avaldust teha. Ja siis mõtlesin, et olengi niimoodi ja siis oli paar päeva enne seda, kui see tähtaeg kukkus, kui oli minu ja mu laste telefonid kõik kinni pandud ja arve oli nullis, noh, tõenäoliselt see telefoni arve oli maksmata ja vaatasin arve pealt, et kas on midagi tulnud, et olen ju kirjutanud lehelood, et tuleb see raha ära, et maksan nagu ära selle arve osa, et saab telefonid lahti, seal lapsed kätte, kui nad koolist tulevad ja nii. Kuigi valasti palju seda vaja, tulid lihtsalt võtmega koju ja keegi ei oodanud, et sa saad telefoniga. Praegu on nagu vaja, et on mure, kui laps on linna peal, kuski tahad telefoniga kätte saada. Ma tundus tähti ja siis ma mõtlesin, miks kuradi pärast ma ei või kirjutada. Ja siis ma kirjutasin ja siis kuulsin pärast hiljem Maalia Kangrol oli veel päev hiljem ärganud ka mõtlenud, et jah, ta algus ka kartis, et mis. Aga siis ma mõtlesin, et see on võlts äbi see on või noh, see on samasugune nagu see. See asi on olemas, et ma siis, ja samas tegelikult tõesti, kui ma selle ära olen kirjutanud, siis ma vaatasin, kuulsin ka, kes seal on enne mind kirjutanud, kes seal olid pundis juba kohe, noh, käisin aegalt liidus ulkumas, ma töötasin seal kunagi ürituste korraldajana, ja see noh, natuke samamoodi mul oli kirjanike liidus selline koht nagu sul, eks ole siin, et organiseerid neid sündmusi, ma tegin ka kõik sündmused, noh, festivalid ja asjad. Ja siis mul vanast ajast oli isegi toanul, kas minu vana arvuti jäetud nii siis eisma, et ma aegalt panin selle arvutit käimusel ja siis küsisin, kuidas sellega on ja päris palju oli neid avalduste kirjutatud. Ja siis ma kuulsin ka... 49 oli vist? Noh jah, täitsa niimoodi, et võib ütelda, et oli täitsa normaalselt, jah. Siis kuulsin, et Riisma ka, et on kaur Riisma minu sõber ja ütlesin, et ta on noorem. Joob natuke vähem, ta on ilusam, kurat, mõõdund aasta ilmus nii unnik käid raamatud ja et noh, et Liisma kertas, ega nad ju kahele siuksele ei anna, eks kus Peeter Sauter ka, Peeter Sauter on must vanem ja kurat, ja võimsem kirjutaja, nii sõltsin ja Euroopa oli natuke rohkem ja et ega kui on nagu, et kui nendele mõtlesin, et ega nad ei saa anda mitmele kirjanikule, kes avalikult nagu aegajalt alkoholi ka tarbivad, nad ei saa anda, et võibolla nad ühele annavad, kes on natuke ka siuke, et võibolla joodik või joob liiga palju aegajalt, et siis vist ei ole, et kas Sauter oleks ikka parem valik, ta on nagu palju andekam ja Sauter oli minu jaoks väga suur eeskuju, kunagi ma olin 17-18, käisin valalina tänavatel ringi, ma kuni selle, ma olin 17-18 aastat, nii ma ei käinud isegi ühelgi peolõieti, kuri ema oli mul ja ma käin kuskil väljas ringi ja siis ma hakkasin lihtsalt käima linna peal ja jäin valalinna kuskil kirikutõppi peale istuma, lugesin raamatuid seal, kui oli valge öösuvel, peaaegu öö otsa lugesin raamatuid. Või mida? Ei, vaikselt endale. Mõnikord kõvasti siin, kui oli mõni tüdruk sattus kõrvale, siis lugesin kõvasti ka, kui oli tüdrukule ette mingeid kohti, kui oli mõni tole tüdrukelega rääkida. Ja siis ma need punkareid nägin, noh, punkaritega ma käisin ennegi juba läbi, et mul oli kõlegi kergem nendega suhelda või ühiskonna sellised heidikud ja imelikud tüübid on nagu paremini klappinud, et ma sellikest, et
jah , kui ma olin 8. klassis , tuli minu klassi Taavi Lõivas , siis on nii palju küsitud , oota , te käisite ühes klassis , et miks sa kirjutad just midagi , mis sa kirjutad . ma ei käinud läbi , ma rääkisin Taavi Lõivasega selle 5 aasta jooksul , mis me koos õppisime , rääkisin 3 või 4 korda , meil ei olnud midagi rääkida . tema kandideeris kooli sinna sinna õpilasvalitsusse , oli seal ja ta oli siukene , käis kõigiga läbi ja oli rõõmus lahti ja rääkis , mina suhtlesin imelike tüüpidega  jah , imelike tüüpidega ja ilusate tüdrukutega , see oli minu reegel või kuidagi , et aga siis , et ma ei oskaks Taavi Rõivasest teile midagi rääkida , mäletan natuke mõnda lolli nalja , mis ta tegi ja et seda , et ta õppis täitsa hästi , ega ta paha poiss . sa läksid jälle lappama . jah , oota , tagasi selle . lappama selle koha pealt , et sihuke nagu ebakindlus oli siis täitsa olemas . jah , et ühesõnaga  ja see ebakindlus oli ka põhjendatud , ma arvan ja ega ma ei tea , aga ma kuulsin , et oligi , et lööma oli tekkinud just minu ja Maarja Kangro puhul seal ka selles nende otsustajate kogus . ma ei tea , kes kelle poolt lõi ja kuidas löödi ja mis üteldi , aga katsusin pärast küsida keegi nendest , kes seal osales , muidugi ei ole rääkinud välja , aga oli jah , et oli minu ja Maarja puhul löömaks , ainult teised olid nagu rahulikult kindlamad  häältega ja niiviisi . ma olin just üllatunud näiteks enda jaoks kõige rohkem see , et Mihkel Mutt nagu seda üldse tegi . et ma ikkagi kuidagi oma peas mõtlesin , et noh , Mihkel Mutt peaks olema juba sellises seisuses , et ta ei peaks enam mingit kirjaniku palka küll mitte kunagi küsima . et noh , et noh , kui niimoodi mõtlema hakkad , et inimene on ju tegelikult kirjanduses olnud nii pikka aega , et selles mõttes , et see raamatute kogus on ju täiesti aukartust äratav  noh , teksti ma kahjuks väga tarbinud ei ole , aga . mina olen teda lugenud palju ja ma olen temaga ka , eks ole , vist peaaegu 5 aastat elus koos töötanud samades ruumides ja tema ülemusena . ja hiljem palju näinud ja mõtlen , see on väga mutilik käik või see on see , kuidas tema oma rolli näeb ühiskonnas , et ta ongi , et ma olen . minu jaoks oli see üllatus . ma ütlen otse ta ja ta , ma arvan , et ta ise ei taganeks , sest et vaata , kuidas ta ise tuleb siia , kuidas ta ütleb seda , ta ütlebki umbes niiviisi , et ma olengi väga palju teinud . ja miks ma ei võiks siis selles , et ma kirjutan veel . no ma oma peas mõtlesin seda , et see on ikkagi , ütleme sellise , et noh , et kes need kirjanikud reaalselt võiksid olla , et nad võiksidki olla seal kuskil , ütleme 35 kuni 55 noh , see peaks olema siis selline loominguline , ütleme sihuke teoreetiline tippaeg nagu , et selles mõttes , et kus me võiksime siis lasta mõne sihukese kirjaniku . aga lähme nüüd edasi , et said selle otsuse teada ja tegelikult enne seda otsust , et selles mõttes , et enne nende avalduste asja tuli üks kõige suurem pauk minu jaoks . mind täiesti üllatas see , mis ühiskonnas toimub ühes kohas  et ma ei näe , noh , et see oleks imelik , on ju , noh , meil on ju Tammsaare ja meil on , ma ei tea , noh , Oskar Vaid , et aga nii hästi meil ei ole , on ju . et meil on ju , noh , et Luts ja nii edasi , ma ei näe nagu küll mitte mingisugust probleemi . aga miks me riik ei võiks nagu anda nagu . ja teine asi , mis mind üllatas , oli see , et kus seda argumentatsiooni nagu üldse ei toimunudki väga , see palk . mulle tundus , et seda on vähe . et päriselt ka , et mitte seda , et noh , et kui me tõstsime , võtsime välja 5 tüüpi , noh , et selles mõttes , et . 700 midagi tuleb kätte , eks . jah , just , et . see on väga hea , enne sa juurde üldse midagi . ei no seda ja . aga ma küsin ära muidugi , kas sa jätsid nüüd joomise maha või ? Üles-alla , selles suhtes vahepeal tuleb väga hästi välja , vahepeal tuleb väga hästi välja ja tuleb . vahele jääb võetakse palka . Tõdeti julge . selleni me veel jõuame , et milline see leping on . aga see jah , jõuab , aga kui räägin sellest , võin rääkida küll , sest ei häbene . ei , et aga ma ikkagi küsin nagu seda , et kas sind see reaktsioon ka natukene nagu üllatas ? ei , ma olin täiesti kindel , et . tulevad mingid ropendajad ja siis hakkavad nagu pappi saama ja mingid purkisittujad hakkavad pappi saama ja . kas sa ei ole kirjanikule siis ringi käinud ? mina olin täiesti kindel , et nii see läheb . et ses suhtes ma teadsin , et see , et . Need 5 , kes selle saavad , on hetkeks 5 kõige vihatumat kirjanikku ka , ma olin täiesti kindel , et nii see läheb . aga kirjanik hulgas vihatab . ei , mitte avalikkuse eest ka mõlemat pidi ja ma olin täiesti kindel , et see tuleb suure sõimufooniga , esiteks sellepärast , et see oli nii-öelda selle üldise pahameelefooni taustal , et kõik juba olid kellegi kõigi peale vihased
see ei ole üldse enam tähtis, et kes on kelle vastu, vaid juba oligi üldises tugev vastandumise foon. Teine siis, et nii raske aeg on. Pooltel inimestel on nagu raskus otsaga kokku toonud ja siis nagu antakse neile, kes oma harrastuse eest niigi saavad raha, antakse nagu harrastamise, harrastuskunstikena nagu nad saavad veel mingi raha ja siis on, ja kui sa loed nüüd seda tausta ka siis, et kes on näiteks vanema generatsiooni jaoks olulised, kes on 60-te, 70-te põlgkonna eeskõneleja, näiteks Rein Veidemann, kes on otse kirjutanud, et kaasaega kirjandus on lugejatele nii-öelda võõraks jäänud vastuastatud. Kaasaega kirjanikud ei kõneta tänapäeva inimest. Veidemann on seda korduvalt välja öelnud, et Eesti tänase kirjanduse viga on see, et kirjutatakse ise endale ja oma kümnele sõbrale, mitte Eesti rahvale. Ja seda võib küsida, et mis see rahvas on ja kuidas see asi välja näeb, aga ma olin kindel, et see pahameelefon tõuseb. Ja et see on suur ja tugev ja tegelikult mõtlesin ka, et mul on selles mõttes suht üks kõik, et ma kannatan ära, aga kui ma päriselt nagu lugesin neid, ka ei tohi kunagi kommentaare lugeda, aga ma enamasti ei loegi, mul on see reegel, et ma ei loe, aga mõnikord ma millegi pärast tunnustan, sest täna see võib olla selle asjaga seotud, mis see küsimus, mis tuli see alkoholi asi. Mõnikord, kui ma ikkagi satun sinna peale jälle, et ma hakkan jooma midagi, siis ma lähen nagu kõige... Siis sa oled julgenud. Huvi tekib ka, siis on põnev, et mis ma... Ja sa muidugi tead seda, tead, et kui neid, kellel on aega kirjutada. Millalgi tehti uurimus, ma olen seda lugenud ajakirjanikuna, kui ma maalehe toimetaja oli selline uurimus, et kust kirjutatakse kõige rohkem kommentaare. See üks vahe oli see riigiametitest. Et see tähendab, et need tüübid, kes istuvad munitsipaalametnikena palgal või siis riigiametides, et neil on kõige rohkem, et see riigi ja munitsipaal IP-aadressid, et tuli kõige rohkem. Muidugi see võib olla tingitud ka Keskerakonna ja Reformierakonna omavahelisest võitlusest, et nende ametnikud kirjutavadki seda kommentaalide massi, et see võib seda tõsta, aga igatahes kõige suurem osa tuli siis nagu ametnikelt, et neil oli nagu aega kirjutada. Mõtlesin, et minul ei ole aega kommentaare kirjutada, mõnikord arva tõesti siis, kui ma sinna ennast unustan, siis ma kirjutan oma nime ajal. Aga jah, et see ja siis ma tegelikult ikkagi tungis, et mõtlesin küll, mul on paks kool ja olen ülbe. Aga ikka tungisid mingid asjad läbi ja tundsin ennast pahasti ja tõsin, mille pärast ma tunnen, siis mõtlesin täpselt seda, et vanaema mul ei loe neid asju, aga ema jälle on kogu aeg ka internetis, ta on kõrgem haridusametnik, tema kommentaari ei kirjutada, talle see väärikus ei passiks sellega, aga ma kujutan ette, et tal jääb ka päeval aega niimoodi, siis ta vaatab ja mis ta vaatab, just ainult seda vaatabki. Ja teine asjas ma nägin kuskil väga halvasti öeldud, et siis mu tütar oli vastu kirjutanud ka nagu ise ja siis mul hakkas väga kurb. Mu tütar on, eks ole, 14 aastane ja su isa kohta kirjutatakse sõukest ja siis nagu see 14 aastane ja siis ta paneb oma ise enda löögi alles, mõttes on mis sõnadega vastas? Tema vastas viisakalt, kirjutas, et miks te kirjutate niivisi, see on ju täielik vale, et see ei ole minu isa, saate aru, et see, mis te kirjutate, on jama siin, et te ei tea ju midagi. Umbes nii kirjutas vastu, aga siis mul oli küll nii, et ma tõndsin, kuidas siis on nii, et saaks nad kätte. Sul võid süütu neitsi olla, aga sa oled Jürgen Kloste. Ei, ma ei ole praegu süütu neitsi olla. Ma olen, jah, ma olen, eks ole, mul on üks abielu juba lahutatud tülide asjade pärast, eks ole, need samad lapsed on neid. Noh, tegelikult, kui täiesti tavalises perekondades on ka neid asju, nii et see on lahutatud. Keskmine Eesti peremudel on kärgpere, eks ole, või üksikema üldse ja ongi, et ongi kõige kärgpere mudelnud toimis meil siin tükk aegaga. Aga ühesõnaga, et tegelikult see tungis sinna koore alla ikka, aga läbi just selle, mis ma vaatasin, mis ma kui teistest mõtlesin ise, ma suudan mängis sõimuga, naast näkku sõimuga, aga mis see on, sõimuga, mis siis on, mida sa uskad mulle nii hullu välja mõelda, mis ütelda mulle, et ma nagu tooli alla sulun, ei saa, aga kui on nagu kõrval inimesed mängus, see sama asi, ma ei karda ise kõrgust, ma võin minna, ma olen näiteks Rõngus kunagi, kui kirikutorn oli remandis, seal oli see raamistik, käi ronisid torni üles raamistiku peale, alla tulla oli küll natuke pärast ilmus, ta tagult
suurpiirronid oli raske , aga tegelikult seal tuule käes üleval istuda lahtise selle torni raami peal ei olnud . aga nii kui ma kuskil lastega lähen ja nad hakkavad kuskil jooksevad näiteks või ja kõik kõrgemal mingi platvormi peal , siis mul hakkab kohe sealt hakkab sees see kõrguse tunne , et ei oota , tule siia , seisa siin ühe koha peal , ära jookse . et see on mingi asi , et ma nagu see ei tähenda seda , et ma oleks kohutavalt empaatiline inimene , aga ma hakkan , ma liiga palju , aga võib-olla see on kirjanikutunnus , ma projitseerin ennast teistesse . ma olen nagu see eestlane sellest anekdoodist , eks teate seda elevandi anekdooti , et see sakslane ja venelane ja ma räägin ära , siis on üks anekdoot ka , et sakslane ja venelane , eestlane vaatavad elevanti , sama elevanti ja sakslane mõtleb , küll on suur loom , paneks tööd tegema , küll see teeks palju tööd  ja näevad , et küll on suur loom , teeks konservi , teeks , kus oleks saab kuiskat viina kõrvale . ja siis ta ütleb , küll on suur loom , aga ei tea , mis ta minust mõtleb . siis , et mul on kõik , et ma hakkan kohe mõtlema , mis teised kõrval mõtlevad . ja tegelikult on Sveta Grigorjeva on mulle seda väga palju õpetanud , et mis see sind üldse , et kirjanikuna see huvitab mind ikka , aga miks see sind peaks puudutama . aga noh , kui on lapsed või ema või keegi , siis hakkab ikka puudutama . Nii et üks kirjanikest ei pidanudki selle pingele vastu , lõpuks loobus . jah , Õnnepalu on alati olnud siukene äärmiselt südamlik ja hooliv tüüp ja ma kardan , et ta ka sattus kas lugema või kuulma neid asju ja siis ta . ja teine asi , tal , ma tean , et vähemasti üks tema väga lähedane sõber , kes on ka selle vastu avalikult väga ja siis ta loobus , aga noh , mingis mõttes läks asi selle kaudu tasakaalu , kuna ma alguses vaatasin , et miks on need kõik nagu mehed peaaegu ja siis tuli Triin Soomets nimekirjast järgmisena , et see noh , need sookvoodid , eks , aga ma praegu vaatasin Taavi Rõivase esimest valitsust , kus oli päris palju naisi ja nad olid poliitika kõrval . ja siis vaatasin uut , kus olid nagu siuksed politikaanid rohkem . ongi see Kaljurand on nagu sümpaatne . kuigi noh , tal on jälle , ta on nii paljude asjades just seotud seal sees , et käed on nagu kinni , aga ikkagi , et see läks nagu palju igavamaks , et kui keegi julgeks teha siukse valitsuse , kus võtta väljaspoolt , noh , tehnokraatliku valitsuse  et võtta väljaspoolt inimesi ja panna neid tegema mitte poliitilistest parteidest ja võtta tõesti sinna tarku naisi rohkem . ja ma tunnen , et Eestis hakkaks midagi muutuma , aga see on vist loll lootus . see läks nüüd hakkab selle . jälle , sorry . mul läheb see kergesti . tunnis õpilased nautisid seda alati , kuna teadsin , et tunni kontroll hakkab tulema , aga õpetaja Rooste on läinud Dante juurest Kreutzwaldi juurde , Kreutzwaldi juurest Dante juurest sinna Homerose juurde jälle ja tunni kontroll vist õnneks täna ei jõua , kõik vaatad juba ja saad hakkama paberit , aga õpetaja , 7 minutit on tunni lõpuni , me ei jõua seda teha , seda 5 küsimust on , ei jõua 7 minutit . okei , järgmine kord . nii , nüüd jõuame selle kõige huvitavama asja juurde , on leping . milline leping teiega siis tehti ? leping , aga jumala eest oleks pidanud ette hoiatama , et ma pean üle vaatama , sest et see oli täiesti tavalise koega tööleping okay. . ma tean seda , et kirjanik . aga sa oma kohustusi nagu vaatasid seal , mis see kohustus oli ? igaüks pidi kirjutama tööplaani ja minu tööplaan , et pärast öeldi ka , et see mängis natuke rolli , minu tööplaan oli hästi põhjalik , ma tean , mis ma tahan lähiaastatel kirjutada  kirjutasin lahti ja seal on sees kohustus , et oma tööplaan tuleb järgi , oma tööplaani tuleb järgida . et ma siin juba sellega võitlen . ei ole tähtis . ma tahan see aasta mitu lasteraamatut valmis saada ja need on , üks on põhimõtteliselt valmis , et ma selle , tuleb välja nüüd , et mu sõber ja luuletaja Kaur Riismaa vist tahtis sinna joonistajat juurde teha lastele . ma olen seda päris palju , kolli ja koletise luuletused ja inimsööja luuletused lastele  et natuke selline , et mulle tunne , et selline poiste või natuke pättide väikeste laste raamat on puudu . ja ma olen neid tekste tükk aega kirjutanud niiviisi juba paari aasta jooksul otsinud ja nüüd kirjutasin juurde inimsööja kokaraamat on seal näiteks väiksel kujul sees ja . kuidas teha pahast lapsest ja rumalast isast ja kõigist , kuidas valmistada paremat toitu niiviisi . et see on , et mul on konkreetne tööplaan , mida ma pean järgima . aga näiteks , ega ma siis haiguslehte ei saa võtta . et seda seal sees ei ole .
eks haiguslehe võtmise korda. Ma tean, et kirjanike liit käis juristibüroos pikalt konsulteerimas ja see on tegelikult ühe juristibüroo koostatud tööleping. Ja tõesti see alus, mis mulle on täitmiseks ja mille pärast mind saab ette võtta ja pärast karistada või tagasi nõuda midagi, on see, kui ma jätan kirjutamata need asjad, mis ma selle tööplaani sisse panin. Ta on õnneks päris palju, mis tähendab, et mul on vähemasti huvitav ja saan ise need asjad ära teha, mis ma olen tahtnud teha. Et see on selles mõttes, et see oli... Et see jutt jällegi, et noh, et seal umbes mingit kohustusi nagu ei olegi, et lihtsalt vegeteerid 3 aastat, et see tegelikult ei vasta tõe. Ma ei tea, ma ei ole teiste tööplaane lugenud. Ei, ma lihtsalt noh, vaatasin need foorume ja Vabariigi kodanike. Ei ole, see on, ma ütlen, juristid, kui Rao koostas selle ja seal on ikkagi, et selle aluse, mis sa taotusesse kirjutasid ja see oli päris pikk, seal oli palju pabereid kirjutada, see ei olnud nii, et ma kirjutan ühe päevad, et seda valmis, ma hakkasin seda kirjutama, mõtlesin, et ma teen selle ühe õhtuga ära, tegelikult see tööplaan ja selle koostamine tegelikult võttis minul palju aega. Et mul läks sellega kokku juba lihtsalt, et ma teadsin, mis mu ideed on, aga et see lahti kirjutada kõik ja seletada ära võimalikule žüriile või selle otsustajate kogule, et mis see tähendab, mis tööd see, et näiteks, et kui mul 2018 ma tahan, et ilmuks üks romaan, mis on sõike, see on nagu miks oma, see on vahepeal mõned peatükid on eri tehnikates, et natuke on luuletusi vahel ja pisut draama osa, peamiselt ikkagi romaani struktuur ja see on nagu sõike perekonna lugu 100 aastat. No klassikaline, aga mul on üks konkreetne lugu, mida rääkida. Vana vanaisa oli mul surupi väiksetuletorni vaht ja ma hakkasin sellest pihta, et kuidas sest väiksetuletorni vahist nagu jõuda välja tänaseni, ehk siis noh, umbes minuni, sest ega üks ühele see kõik elu ei tule, see ei tule dokumentaalromaan ikkagi. Ma tahan rääkida seal vaikseid armastuslugusid, kuidas inimesed kokku on saanud ja kuidas nad lahku on läinud, et see tuleb sihukene, aga mõtlesin, et 2018 jällegi 100 aastat, see plaan on kaua käinud ringi ja noh, aegalt panen TikTokoni käima või arvutis selle salvestuse programmi ja räägin näiteks, katsun, et vanaema räägiks mulle, vanaema on natuke siin iiseks jäänud, on raske juba, aga see lapsepõlve osa töötab veel hästi, et need suurupi lapsepõlve lugusid teil tuleb, aga kõik see nagu juba, noh, et 50-test, 40-test armumise ja armastuse lugusid natuke ka veel, aga pärast on tal kõigi üks puder ja kapsas ja siis ta mõnikord räägib, et Johan kuule ja siis ma saan aru, Johan on tema vanema õe poeg, kes on temast natuke noorem, et ta arvab, et ta räägib nagu Johaniga, et siis ma juba saan aru, et noh, et sellest, kuidas ta tänasest aru saab või tänasest tunneb, seda ei tule enam välja või tema telekat vaatab, aga ja igakord, kui lilede kokses sisse minna, siis küsib, et kas mul on sünnipäev? Ja ei ole, aga noh, alguses ta tegi natuke nalja niimoodi, paar aastat tagasi tegi ta veel nalja, aga nüüd see ei ole tal enam nalja, et nüüd ta nagu ei tea, miks lilledega tuleb, siis ta igakord küsib mu pojalt, kes on nüüd 4. klassis, küsib pojalt, et kas sa lähed kooli juba, et see on nagu, aga eks ma, ja sellest tuleb ühe sõnaga, mis ma tahan öelda. Et sa pead tööplaani täita. Tööplaani ja mis minu puhul tähendas cirka 10 raamatut. 3 aastat. 3 aastat. Ma arvan, et kuna ma kirjutan nagu massiivselt, kui ma kirjutama hakkan, siis ma kirjutan palju, siis ma arvan, et see on realistlik. Jah, seda on nagu kirjastus jõi, et sa absolt. Ja ma nüüd küsin nagu järgneva küsimuse, et kas sa nüüd paneb nagu natukene ka lukku midagi? Selles mõttes, et kas kultuurkapital näiteks läheb lukku? Et kas nad ei anna mulle mingid asju? Jah, just. Jah, aga ma praegune komission üldse ei armasta mind väga, aga need välja... See eelmine komission on siin ka väga armastanud. Noh, sest nad eriti ei muutunud. Kui sa vaatad koosseisust, nad eriti ei muutunud. Aga sellest pole midagi. See on lihtsalt see, et seal praegu istuvad rohkem kirjandusametnikud, kes vaatavad nagu mingid muid asju ja pealt. Sellest pole hullu. Tean, et mingi minu raamatu välja andmiseks kivisid nagu siis ka vist 4 või 5 korda raha. Lasta olla see. See oli koos Ivar Sillaga. Aga eloviidinguga, ma iljaaegu rääkisin eloviidinguga, käisime koos sõitmas ja tuli välja, et eloviiding ei tahtnudki tükka aega sõrmast midagi avaldada, et talle öeldi ka kogu aeg ära ja siis ma mõtlesin, et ma lugesin neid asju. Minule eloviiding väga läheb korda meeldib. Noh, ta on hoopis teine kui Johan Viiding, et tema maailm on sõike külm ja natuke hirmutav ja ta on feminist, eks ole, tal on võitlevad
kandilised mõtted ja kivisildnik ei pea eloviidikut üldse mingiks luuletajaks. Aga mulle elo see külm, et sa oled, sul on endal teksti suhtes distants, et sa ei ole ise seal sees, räägivad teised tegelased ja räägitakse kujundite keeles maailmast, aga räägitakse samas kurjalt ja kargelt, ausalt. Isegi mingis mõttes solvav tekst. Mulle see eloviidingu asi väga meeldib, et ma et oleks üksid natuke rohkem. Nüüd ongi, et neid julgeid mõtlevaid tüdrukuid, naisi on palju rohkem praegu ja sellise külma kõhuga võitlevaid siukseid tapja naisi. Okei. Selle nimi jõuame ka veel. Aga ja mis see nüüd sinu jaoks nagu siis nagu tähendas, et sõlmiti jaanuaris leping ära ja tegelikult on nüüd parem. Aga esialgu on raske, mõtlen enne seda oli pikalt nagu miinust, et ma esialgu veel võitlen. Ma mõtlen ka kuidagi teistmoodi parem, et võibolla võtta see vabakutselise teema on see, et ühes küljest sa sõltud kogu aeg sellest, et noh, sul ei ole nagu mingis mõttes raha. Ja kui sul ei ole ka raha, siis sul ei ole ka mingis mõttes nagu plaani. Et see ongi natuke nagu kaos. Ja praegu antud momentil, mis nagu paremaks läks, ilmselt see, et sul tekis nagu mitte ainult raha, või sul tekis ka plaan. Jah, see plaan oleks mul olnud ka olemas muidu ainult, et kas ma oleks teostatud saanud. Mul oleks kergem olnud öelda, et ma juvan selle paar aastat hiljem teha, näiteks mul oleks... Kui ma kõik ära räägin, siis ma tahan kirjutada, sest siis see võtab terve mitu päeva siin, aga üks romaan, mida ma olen kogu aeg edasi lükkanud just selle põhjusega, et see kannatab kirjutada, et see ta ei ole pikk, ta on sõike paar seda lehekülge, väike romaan, aga Eesti ühiskonna tänapäeva lugu. Ma mõtlesin kogu aeg, et materjali toob nii palju juurde, kogu aeg vaatan seda, et ma ei kannatab, aga ma mõtlesin, aga kui ma panen ta, kui ta on mul tööplaanis niivis, et 2017 saab valmis. See tähendab seda, et ikkagi ma pean juba see sügistada kirjutama, eks ole. Muidu ta ei saa valmis, et see on tegelikult hea. Ja mitte kunagi ei tea seda, kui põnevad asjad võivad juhtuda. Ja kui te teete 2014. aastal, ei olnudki väga nii huvitav kui praegu on. Mitte, et huvitav oleks hea. Jah, et huvitavad ajad tähendavad halb aegust. Keegi ütles väga hästi, et kui hakkavad sellised vihased ja metsikul artiklid ja kõned ilmuma, noh, nagu Ossinovski oma nüüd või Elme oma, siis see on mingi märk, et asjad ongi pingeal või halvasti. Sama asi, ma ütlen alati seda, et kui luule muutub tähtsaks, kui luule on inimestele jasku väga tähtis, kui luuletusi loetakse salaja ja kirjutatakse käsits ümber, siis on ikka väga halvad ajad. See, et on luuleraamatu tavaline tiraaž, on 300-500 eksemplari, see on headel aegadel igal pool maailmas niivisi, mitte keegi ei loe need. Kes see Baudelaire'i luges, kui ta elas ja oli, eks ole? Ta muutus tähtsaks siis, kui olid vastikud ajad tegelikult Euroopas, siis ta sai nagu selleks modernismi aluse panijaks, et kui olid sõjad ja... Noh, võibolla lihtsalt vene kultuuriruum on nagu teissugusem natukene selle koha pealt. Ja tantses on ka oma poeite hinnanud, jah. Ja seal on kogu aeg luule. Kui ilmselt mingile kindlale kontimundile või sihtgruppile, aga noh, see selleks. Eestlaste ja soomlastele on oma laulikud tähtsid jälle. Kas sa pead kuskil oma tööandja juures nad aru andmas ka käima? Kvartalis korra või aastas korra või on mingi meilivahetus või tagasi sidet peab sul olema? Seda nüüd ei ole keegi ütelnud. Oota, kes su tööandja nüüd otseselt on? Leping anti kirjanike liidu poolt, aga siis on ikkagi vist kultuuriministeerium on seal peal. Aga kirjanike liit oli see, kes mulle selle vormistas ja andis. See mõttes kirjanike liidu ja kunstnike liidu lepingud erinevad. Nad hästi natuke erinevalt koostada kunstnike liidul ja kuna töö ka erineb, kunstniku töö ja kirjaniku töö. Muidugi peavadki. Ma kunstnike lepingud ei ole näinud, ma ei tea. Aga mul tekkis üks päev siin mõte või ma ei tea, kas see on imelik. Ma mõtlesin, et saaks Eesti riigile raha kokku hoida, selle presidendi ameti ära kaotada ja riigi...